Scusate, ma siete sicuri che ci possiamo imbarcare? Qua nessuno ci sa dire niente. E neanche a noi. Ma quale nave parte prima? Ma scusate, voi siete prenotati? E qua nessuno è prenotato, se no venivamo al porto alle 4 di mattina. Ma è un casino! Se uno non si mette nella fila giusta, poi quando si imbarca? Andate di là, parte prima quello. Questo è il tagliando di prenotazione, pagate all'ingresso. Parte prima quella, questo è il tagliando di prenotazione, pagate all'ingresso. Andate, andate. Prenotazioni. Andate di là. 30.000. Questo tagliando di prenotazione, pagate all'ingresso. Gentile ma si ringrazio. Andate di là, parte prima quella. Questo è il tagliando di prenotazione, pagate all'ingresso. 100.000. Tagliate, senza tagliante. Gentile ma si ringrazio. Forza, forza. Andate di là, parte prima quella. Questo è il tagliando di prenotazione, pagate all'ingresso. Forza. 30.000. Forza, forza. Gentile ma si ringrazia. Siamo un po' lentini qua, eh? Prenotazioni. 30.000. Vabbè. Tagliate, senza tagliante, dove presentare? Forza. Andiamo, pagate all'ingresso. Quello è il tagliando di prenotazione. Forza. Ma che sono tutti questi mali? Qua non dovete entrare! Oh! Che state facendo? Che sta nave non parte! È ferma per manutenzione! Non ci stanno i motori! Permettete un attimo. Sapete che ore sono? No, mi dispiace, non tengo l'orologio. E io sì, guardate qua, 30.000. No, no, grazie, non mi serve niente. E questo qua, tre quarti di mondone, 200.000 lire. No, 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 non mi serve la niente. macchina! Raffaele, ma tu ne vendi assai di questi cosi? Ma stamattina, fa troppo caldo, chi se li compra? Mettiti là e guarda. Ma tu? Dai. Guardate che belli signore! Per la vostra moglie, per la vostra amante, per vostre... Commendatore! Accomodato, guardate che roba bella. Venite, vieni commendatore, vieni. Ridacca, accomodato, ridacca. Niente di meno 300.000 lire per questi orologi. Ma no, gli orologi costano 500.000 lire. 300.000 lire ho già con. Provatevene uno. Vabbè, ma a me non mi serve. E provate, ma tanto Io avevo non costa bisogno di un niente. orologio. Ma, ma, ma. E quando avete detto che costa? 300.000 lire, metà dei negozi. Ecco qua. 2, 3. Arrivederci. Arrivederci, guarda cosa, guarda tu. Arrivederci. Ma come fate? Da stamattina che sto qua non ne ho vendute nemmeno uno. E provatene uno pure tu, eh? E beh, Bravo, bravo. E adesso fai come fanno tutti quanti quando si provano una cosa, mettiti le mani in tasca. L'hai trovato? Quelli si credono che noi ce lo siamo dimenticati lì dentro e non dicono niente. Se pensano che ci fottono le 500.000 lire dell'orologio e si comprano il giaccone a 300.000 lire. Andiamo Raffaele, andiamo. accattatevo mondone, mondone, 300.000 lire. Poi viene una cascata d'acqua, ehi, ehi, tutta la cascata d'acqua, qua tutti i pastori che vengono, il pescatore, e l'acqua che scende dalla montagna veramente, l'acqua vera faccia scendere. Sì, sì, l'acqua vera. L'acqua vera, Si mette l'enteroclisma dietro, si apre la chiavetta e scende l'acqua vera. Ti piace? No. Il presepio che è una cosa religiosa. Una cosa religiosa con l'enteroclisma da dietro? Ma se quello non è finito ancora, come puoi dire non mi piace? Eppure quando è finito non mi piace, caccia fa, non mi piace, non mi piace e basta. E vattene, hai capito? Vai. Esci di casa mia. In a casa mia non ti voglio tenere più, ti trovo un mestiere, un lavoro qualunque e campo con i soldi tuoi. Sì, Esci, Martino, signore, vai, esci. me ne vado, me Eh, ne bravo, te ne vai, te ne vado. vai, esci. Ma sono cose pazze, non mi piace, ma da piacere a forza, ma da piacere. Ma te ne vai? Eh, ma per esempio non mi piace. Eh, ma, ma te ne vai perché in questa casa si fanno i presepi. eh? Sì, signore, me ne vado. me ne- Eh, Scialà, dove venite a fare merenda? Non si può! Mangiate oggi e pagate fra otto giorni! Ma se sono le pizze! Marita, marita! Buongiorno, Anna Sofì. Buongiorno, Don Rosà. Datemi una pizza. Cominciamo a giornata che è finita. Vabbè. Di come coce te? Salutammo. Me ne farei due. Presto, presto che me ne devo andare a letto. Niente. Guardia notturna Cafiero, pizze due. Cosa? Ma mentre Umberto Scognamiglio pizza una. Don Rosà, Signor, mi favorite due pizze? vi servo subito. Tu sei napoletano! L'altra volta, sì. Fammi una pizza! Che ti devo fare? Una pizza? Una pizza.